Oke, berjumpa lagi dengan saya, teman-teman. Halo semuanya dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman, kita lanjut ya untuk part 2-nya. Masih tetap tema akupresur tentang untuk meredakan batuk dan pilek. Tadi ada 3 titik, ini ada penambahan lagi titiknya, teman-teman. Di antara salah satunya bagian sini, teman-teman. Kita langsung praktek ya, teman-teman. Bagian di pergelangan tangan ini ya, teman-teman. Perhatikan ya. 1 tiga diukur dengan 3 jari ya, teman-teman. Nah, kita bisa tekan seperti ini, teman-teman. Kita lakukan 3 jari ini, kita tekan seperti ini. Nah, seperti ini, teman-teman. Tetap tanyakan ya tekanannya ya, teman-teman, ke yang kita mau terapi, tekanannya cukup atau tidak gitu. Bisa tuh seperti ini. Nah, ketika setelah di sini, di bagian sini 1, 2 sampai 30 ya, teman-teman, tekanannya. Seperti ini aja, teman-teman. Oke. Setelah itu dan kiri dan kanan ya, teman-teman. Tetap kita ukur juga 3 jari ya, teman-teman. Nah, ini posisinya di sini, teman-teman. Oke. Nah, setelah titik kedua, ini titik kanan kiri, kanan dan kiri ya, tangan kanan dan kiri, kita ambil bagian di sini, teman-teman, bagian bawah. Nah, ini, teman-teman. Kita perhatikan. Kita ukur dengan 4 jari, teman-teman. Nah, bagian luar ya, teman-teman. Oke. Kita tekan di sini dari ukuran 4 jari ini ya, teman, dari tempurung ini ya, teman-teman. Nah, ini kita lakukan seperti ini. Dan titiknya ini di sini, teman-teman. Setelah kita ukur ya, teman-teman. Nah, ini dia. Tekan ini juga sampai 30 kali tekanannya ya, teman-teman. Lakukan pemijatan seperti ini. Bisa dikasih minyak atau kering ya, teman-teman. Lakukan seperti ini ketika anak atau kita sendiri yang mengalami untuk batuk dan pilek ya, untuk meredakan ya tenggorokan dan pileknya juga ya, teman-teman. Lakukan seperti ini 30 kali tekanan ya, teman-teman. Sama dan sebaliknya, teman-teman. Di sebelah sini juga sama, teman-teman. Nah, ini titiknya, teman-teman. Nah, lakukan seperti ini. Nah, 2, 3 dan seterusnya, teman-teman. Oke, teman-teman. Cukup sampai di sini. Tema hari ini tema meredakan batuk dan pilek untuk anak ataupun orang dewasa, bisa kita lakukan dengan metode seperti ini. Terima kasih, teman-teman, dan jangan lupa follow dan subscribe channel ini biar semakin semangat saya membuat video-video, dan juga teman-teman